Tini ni blog ang kain orang nung nai tini oro seng ang korok khailajak iko nai nai di sini sajokjak ngai tini oro doctor rok phainai tin char jono doctor phainai hingkai sinmo binai chomani ongonabari kendro o hingkai seng aboni bagai tak ready khailai tongo hingkai plus sin ready o wngkha tabuk seng ri rok sengbai kya doctor chamber rok slambai kya khotol kai prai 4 khotol moton khailai kya hingkai tabuk seng chair table rok naharoi mic rok naharoi khasina nailai tongo hingkai tak plus nok rok poriskar khaibai kya hingkai doctor phaina nasinglai tongo seng tabuk oro hingkai tabu abototo doctor chair pasono ang nasukjak doctor phaiachani hinui hingkai norok kano nugya balok tongkhana hingkai ang phaina somoi kwring tongkha hingkai noro ani kisa video rok nukkhana gari rok chalok tongma bagui hingkai aboni bagui jora maya blog rok khainani hingkai samung rok khaimai yang tongkha hingkai noro ani channel no kisa tei kisa bagai subscribe rok khaibai di like khaide bell icon sindi hingkai tai tam hima rok sindi joto asok sana bo ko ya saibo malia hingkai jotono kaham kwrwng tongbai na asa khaio hingkai ang kaham no tongo hingkai sade seng tini phone kwchango ani thaijak thaini kok salaiano seng tini doctor phaikya hingkai tam khailaihnai oro tam khainai hingkai seng tak chanani hinui mai rok songlainani byabostha khailainya nai tongo hingkai jotono no phone kaham jotono no hambai phaibai di ani logi o seng tini sori hamya naijak laiano hambai jotono no to so guys tini ang onek blog o phaya balokha hingkai tini blog o phaikya hingkai tini ni ani